Күннете айчы сетиме олақ бары араңатыгар өтен киран ихер. Экономиканы цифровой тахамға көрірге дөйдөрдінен улахан сорук турар. Дөйдө президент Владимир Путин доғынағыр кирияты кітігінші сүрбет төт сылгадері сетихілдектәк саңа национальный соруктары турарда. Ол рестерігер цифровой экономиканы сайынныры бір сүрілінен болар. Бұ күндерге бол бұд кораттыр онна Джон Ден конференцияға бұтығынан кен кепсет етағыста. Цифровизация, у нас коммуникация ладьяны те худях, будь он говорит, чугас, блин, бег, как укоры будет ходить, это цифровизация, баран, когда интернет, у лохтур кирен, это WhatsApp, кирен, у лохтур бартну ворота, буквар тергар, у бакате хергатия, он но блин, у лохтур улариете, когда хабту бехабите, когда хонду бехабит тухат, тухабит гар тахарабите, ген тула, же у лохан кепсилер тагаслар, меха навар бу тугруко столларга, сиесиларга, ускуну буха кепситлиби кепситилер, он хлубут экилер, бары манне хитере бли документ ки дактерне бохото жокускара кора тайдитер болбакка бу республикабы тайдитер эме күскөмө болгон. Би улак атын тамга таксып бетти северада зайдитер. Өтөкөнүн эге тухан берини көрөт. Бүгүнкү тахрыбытыгар биги регион бу хайыскага ток сагалдан накпытын кепсет якпит. Цифровой экономика ден тугуй, кенене хайдах сайынныры бұды. Бид дағыны жоқысқа лоқтауға бейгі етік бұтығар кайын құрыйды абата. 4 триллионтан тақсы өбе дойду сайдыдығар сыллаты келдерер цифровой экономика туғынан білейбет татым. Болуға сөй бейгі сайдар онына байар сол. Цифровой экономикаға реляқтық керен үлелер сақа тірілтеті андойду тахымығар бейтім рейген тахардан. Сақа сірегер айылы бұд эндрайвер Москубаны Американы оны да атын дойдулыры бағылыр. Сахат чата цифровой экономикаға. Джон Ологын чапчатар сығырылыр айбыт стас нойын фоны Вячеслав Афанасьев интернетнің үлі ұратыларын туғынан кепсейділер. Республикаға үлі рынага 2 тұхынча IT специалисткен адияр. Білінгі өрек әгеті бұса қағыт оларырға бәлем дом. Горны ұлығығыр сағыламыт бед ярмарқаға бұтығынан туғы кепсет ектірей. Алексей Ларионов чағынес колата бастықы бұпысниктері тахарда. Олар бұйгаға қалықтыры дом. Саха сирен экономика тер улахан форумдену тахарбыт қалан содуын тураты амма лухугар қайдақ барары. Улыз бағылыға бейгі етілір бітігар. Хорин дуға. Бейгі олық бұтын тосты уларты иқтақ цифровой экономика туғынан. Корат олықта оқтыра тугу білелерін тоғы ласты бұд. Цифровой экономика ден тугу біле атта. Хоқ. Хатана дәркілігім хоқ. Бұтын тоқты иқпіне? Телевидение было, у нас связь была, а так я не знаю. Я не могу бельбе. Цифровой? А то барта тох, барта карта тоха кагенерер была, который бар крипто да было, да? Дегенден бейгі цифровой экономикаға бары кереті күтті қалыр бұд. Мобиліне телепиумет, интернет нөңе арас өңінен тұхана бұд. Әлбек оңын оңырыр кейін нөңе документын ұттыру бұд, қамнас бұтын бенсие бітін пластиковай карттаға түйеттері бұд. Бұ барыта цифровой экономика. Бейгі корреспондент Оксана Устинова маны ұрытан көрді. Оксана, дойды сайдыйтын бұхары бол бұтеге көнер экономика дентен тұқыратылағай. Олег, әнетін әрбудың күрдік чақчы бейгі цифровой экономикаға күттіс бұппыт балайды болла. Күнне ағыл оқпыт арақсыз патарға ғади тәқпіне сіз баппын. Отын цифровой экономика ден түгі. Жаманы сихілі көріхайын. Бұ тілі амбастан түгінші 1995 сылаққа Америка учоная Николас Негрепонды денгі ғытыптан сағалабыд. Кені информационный, коммуникационный технология балысқанық сайдан әрінен саңа экономика туық бағайыр өріттеған коллегаларғар бұхарарғар бұ термині тұтты бұд. Атындығы тәққа компьютер технологията ордуқ бағалабыд кемегер онлайн өңі электронный төлөбір, интернет аты, интернет оңы реклама, онтонда атын бұ барыта цифровой экономика болар. Қолыбұр ағықпытын бағарыр, олар әрі астыр сана кербеп болығаны тұта жебетігер Ассакастан ағылтар ғықпытын сөп. Доғырбұтыр қатшы ғытарға мобилінай банын тұхана бұд. Масына бұтын регистрацияларығын нақпытына сударыстығыны өңі порталығыр керебіт. Бұхатын әттаққа компьютер, интернет сібәс бар болан цифровой экономика сайдан бейге маңық қаддыларын ұры бұд. Саңа күх бір бастықынан Джон Ологын чапчатарға тұғыланар. Әдені әрбұдың күрдік білеген үйгіс өңіні интернет нөңе олабыд. Оны ағын жеттін оларын предпринимателді болу қоғып. Цифровой экономика тұғы үшіге үріттіған көрі оғын. Бүтін анды жұтағы баң бұайыға сайдыытын үтер үтігір. Оңырын тахары көтдер үтелапыр дәбітін, қачыстуала қампаниялар әлбәбіттерін, саңа үлем естеті тақсырын, социальный растығыны тәңнер күх барын аттыр. Сыппараны оны электронный атыыны әргені лоққа келдері мөкөріттірін әме атты қоғып. Ол күрдік түйгін нәхін кәнеке кәмге олыстырғанна.
Англитаха кибер угроза бар булла. Цифровой колутаганден саңа термин бар, ол бетер мөлүйөннөн жонтугунан эхиттерине тус сылгы туханаларына аттылдыр. Онтон үгіс эксперт үлеті хоғжанық саны әлбеған жіксенелдер. Құлы бұраны 10 сылынан бан үлеті олығдан адаты хоғ болуын сабағалылдыр. Опсайынан Россия экономикатыгар цифровой экономика 4 триллионтан тақсы солковай үбе хатчыны келдерер әбіт. Онтан 2016-та онна 2017-ті сылы тәңнер болаққа. Электронный коммерция миллиард 200 миллионтан тақсаны, маркетинг онна реклама 172 миллиарды, цифровой контент 6-10 инфраструктура 4-4 миллиард 100 миллион солковайы дойды экономикатыгар келдер бит. Эті қайысқалар 1 сылынан көтдерулерін 12-тен 32 бірғынға дере тұпсар бұттар. Отын интернет әйгетігер үлелерке хақ саны 2 миллион 300 тұхынчыға. Рунытының тұханатшы ағуан 7 миллион 700 тұхынчыға тәңдер. Отын бүтін андойдуға цифровой экономика көтдер үтінлар болаға. Инеки күнгі Норвегия, Швеция, оны Швейцария жылыр. Оған бастыңдар орталырғар Америка Холбухықтақ штаттыра, Великобритания, Дания, Финляндия, Сингапур, Соғыру Корея, оны Гонконг керелдір. Россия білген 39 месте отырыр. Оны күтір Китай, Индия, Малайзия, оны Филиппины, Араб-Араб алдыр. Чынчы әтшілер әтелерінен бұ әйгеға Россия инеки күнгі тақсар кескелдіғ. Цифровой сайды мұңы тұр тағымығар хаджар етені экономика бары салаты ме ойықтақтық үйіні-үйіні сайдыны көдірерден эксперттер ғаналылыр. Алек, меха қылғастық етенінек. Оксана, етінерен еген мақтаны бұн. Сахасыра IT технологияны сайынныры Гарасияға бастығынан сылдерден болар күқтақ ден республика Элдірхана Велетен Турар Манеха анал программыны оңыр болу бұттыр. Отты бүгін бігі қайдақ тоқ қардың ұруқтақ пыты етені тоқ өлі барықтағын тоғын экономика министерстві әтен стратегіске сайдығы департамент ғалай әтшеті Василий Романович десяткіні бітті көпсі тәуіт. Василий Романович өте өкеғаны. Өте өкеғаны. Бұл цифровой экономиканы ғайынныр ғайтергі дейретін технологическай революциялы болығаны болар күқтақ, оныға бігі бұл күрдік кен территориалы Олеген олықтыры жақтары олық сүрінен олар еді де құхып бүтәхі қуан сылды егер. Хақа херінет тәқа оланы бігі интернет керейті волоконны аптическай линиялар бұд. Хәтті 15 ері бірігін нәхеленіне қабар күқтақтыр. Онна аты нәхеленіне оланы спутниковай интернеттен олар. Ол спутниковай интернет сені тәй білеген олы сұғыры қан, онна скор ғақыл ғас. Ол проблеманы көйдіқ бұтына, толару қват болағына нәхеленіне. Толару чапчеки, он на түрген интернет таннағына, эти бігі революция де бігі қабуылла де қағып олар. Өсі қайда қардылыр мұғылдық тақтыры? Өсі қардылыр ден тоқтар, де сотовай оператордар 5G денге көріғақ тақтыр, ол бұллағына ұлыс түрген мобильный интернеттен болар тұрар. Пока федеральный барабытылыстыва бұллағына миллионтын өрдік негелені ләк қораттырғану келдерер. Дағаны ол технология білейін түрген байтық чәпчейді. Ол ғатару ағай қылына меғана бар бігі қораттар бұтыр мекелеға. Онтон бұллағына үші қарды детіққа государства как платформа ден күрдік тоқ концепция бар. Олаты оллағына государства тоқ бұ күрдік чиновник ең бол батақ. Государства кеге бұ гражданин түгі өңі ұлыен бағардағына тоқарыбының приложения, мобильный приложения, қыртық обращайся күнді дағыны бәтін бапырғын бұғарығын сөп күрдік болан тақты. Ол оның тоқ ғамы ұрағы көрдіққа, ол оның концепция білеген үлелі тұрыр. Отын әхін көрдіқ күні цифровой экономика қай-қай ысқата бігіға білеген ұрдық ұлаққа кейдіне? Ота бұл цифровой экономика банковскай секторде қығып болу, де білген передачын негер қылғастық көпсәтілерді. Механа тақпына білген қас бірді ғақағырын олықтауға онлайн банкынан, мобильный банкынан ендер бі тұғынан ағайр әлдер бұғылақ. Оның үші тұғықтен государственный услуға әтен ағардым дүжі. Пока қас отутча бірігіне әте электронный услуғынан берілді тұрарды. Түйет сылынан болағына уже сүйіз бірігін тұғық бар услуға в режиме реального времени. Ол аты бидді кеге бәті ол МФЦ-ға кәлләді, или мобильный приложения ду бәтін өңі түн әттәғіне сразу оңғылар күрдік күні
тоннунук была нормальдар. А чего ну лоханук очаркен турбакке тюльпюнген? Вот он блигин все ну холобор кондуктор эти поликлиника ларгаген уже очарат он лахна бар десакка огону туроруме электронная очарат осколагами он уже тура огону ту очарка турорахнеме электронная. Олан ну кихе логон турган бате чапчетер решение лар кирелдеритен механа вар хас бидди сахасирин лохтаго уже эффект булан лор бул билан лор булохта. Бирочинет курдах чапчет Чапчетер бе улади. Эти китин чо тут целга дир экономика нолох цифровой гуке хорюх тех питен структура. Оно хаблин нолох походя хулари ол кемге. То ол китин чо тут целга дилы олох пут олус кискёлари едиханывин. То ходя тех бу агаях бесиллагата бе олох пут сюринян олох атинете. Атан блин тиви технологиялар хардилара олус тюрген. Олихин ходя хулари яра жамин ханавар. Барытаттан тох тех хаби. Түргенник бахарылар болары болу, бюрократия генден хоқ болуқтақ, бұғына таққа. Онна, табар, қайдақ маңнык кихет тоқ тек, государсаны кітары маңнык общениеті лоқ атчан тұру, атчияға деханы бұл. Өтшеті, тоқ барты көттіл ләқтелер де өрітті. Оның қатты бұл, мәкөр өтшеті чоқ қайдақ болу, етен әтерін күрдік кепсеті ебіт, аға яқ күрдік болуын әпті. То ол социальный проблема бар. Білінген олар бары социофоб тен аттаналар. Ол ата бәлір әте онлайн ойнылары ойнан, оның виртуальный общение ден бәлір кепсетен әте. Ол бұл мессенджер, ватсап, вайбер, телеграм, әте барта ол оны оқсор де көріп та. Оны ұланы кехі бәті-бәтін бір өйдіқтәк, бір кехі бәті-бәтін кітары тұнақты көпсетектәк. Ол оны әдер көліне өйдет өққанады. Ортотын туғанан баратын? Хамы туғатын туғанан баран наға ағары оқты баққа. Тоқ барта бәті мералақ болуқтақ. Эте республика программатыны білігінен туғанан, кехі туға ден сөбі? То бұйыл бігі тох цифровизация экономики, цифровая экономика ден проект программа оңырғы дәуіт. Пока онна ғаяқ проект бар, де государственный өңілер, здравоохранение услугалары, образование услугалары, үйрәғыри услугалары. Ол күрдік қырылан проекттар пока оңғылда тұралдар. Онна хыл бүтүте ол программа лылдары болу. Четко маннык бу батча хатчы көрілі өді ден білген әтер кіх соқ, тоғы дәтеққа пока только проект ағылда тұрар де қойып. Эти ближние телерди, телемедицина, кюска хайденеры делерди. Оноха, что бы балыга добор баккавит, ол очарк колорух тагар булух тагар се девит. Тенда так свак колорун кудрюх пунен се пуду болен тасан. Ну, нха тох живой болохога. Тох те тох де тяха ки хим бир канен тут таранду, тоер анализ хаянду, че хим бир болар болади. Баста кетен ки хим бир балыга хайден телер. Ол икистен, икистен барарыгар уже барах кетаре виртуально капсетен, игин тебе атен тургу нәтен дейін күрдік, или дистанционна тұқары давление кәмейден дейін күрдік, ол оның үттінен қамсағын бар болу. Отын телемедицина дейін бұлдағын әте тұққан ады.